Peb yuav muab mus, tos me me kuv txhawb xub mus lawm. Xub mus yog xub dai dub nciab qhov no, qhov no na. Kuv pawg lug no peb yuav muab noj. Muab na, teeb muab na. Teeb teev tiag tiag, teeb cuaj dai. Ntshai. Teeb tus leeg tawv. Ua li. Teeb tus neeg tawv, teeb tsis txais lawm. Kuv ces nyob deb deb thiab los kuv. Yuav muab mus noj los ntshai tag mus no na. Niag hnav rau ntsuab mas ib ple, ib ple. Tsis pom, tsis pom koj muab plhws poob. Lub no raws ua thi hnyav no. Ntsis ntsa. Muaj dab tsi ces dhia pas dej, nrov plog pas dej ces tawm los. Kuv muab nqe niag pas tu. Kais xwb. Ntshai tiag tiag. Muab qau muab tau nkaus no, muab qau zoo siab tiag tiag. Muab qau muab laib nkaus, muab qau mas zoo siab tiag tiag, khiav khiav poob plig tag qhov muab laib.